Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam Taifot ai zulum hái baade ze fattór uggwar mazé landi boiccíl hoi Taifor zobinot fattór óiye de ibá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Naser, Saudi Arobottu. Te aijja tuáñrare ekkán noya zaga ziyarot golaiyum, ze zagar mazé niki nobire fattór maijjil. Toi tuáñra ze zagagan degór, zaga yían óiye de Taif cóor. Taif cóor hoilé Saudi Arobor ze Taifor mazé añárar Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore Taifor kafer ókkole fattór maitte maitte lou lohán gorí felair. E yían cóor óiye de yían. Toi tuáñrare ze zagagín añí deháito zar zaga ín óilde, yáni tarik yían loiyóre beraiya suraiya ziín hakiki tarik asé zaga loiyóre mosód loi honnót añárar nobi boiccíl de iín loi beggín deháiyum. Yían mazé óiye de tinnán zaga, foila cóor mazé Mosjide Addas deháiyum, yar baade kiyé hoódde Mosjide Ali, kiyé hoódde Mosjide Belal, yían ammá yíanore tarik sóiyi no, walakin mosóide oktor yíano deháiyum, arekkán Mosjide Kouwa. Ze mosóidor mazé uggwá fattór asé, e fattór mazé añárar Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame, yáni elan diyóre boiccíl de fattór ibáye deháiyum. Video ekká lamba óibo, skip no goijjó, fura fúniyo. Yá añí goli de añár banda hát uggwá bagan dehá zar giriya diya, baki Allahu alom hoóñtte aró hoi no fari. Foila cóor mazé Mosjide Addasor doroza óiye de yían. Bismillahir Rahmanir Rahim. Toi mosjidor namó dehái tuáñrare, fura tarikó fúnaiyum. Yá sóiya leká asé Arabir mazé Mosjide Addas. Ze Addase niki añárar Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore yáni Taifor kafer ókkole fattór mariyóre lou lahán gorí felaiyé, e oktor mazé angur pec goijjíl de, angur aníyore diíl de añárar nobire, e Addasor mosjid óiye de yían bútore cúndor gorí só, ela Addasor history mazé aiyé. Te Addas óiye de honnúa? Addas óiye de hono Saudi Arabor e zomanor mazé decór no, Addas óiye de Nenuer. Nenuer hoóde ekkán añárar e zomanor mazé Erakor ekkán cóoror nam Nenuer. Te Addas hon nobir koum accíl, yáni Addas óiye de Yunus alaihissalatu wassalamor koumor bútottu, Addas óiye de Yunusor koumor bútottu. Toi ela history mazé aiyé, Taifor mazé zeéñtte niki añárar nobire fattór maijjíl de hon bosór hone maijjé de yían. Toi, yáni, nobuwotor 10 bosór, nobuwot ze bosór óiye, nobuwotor 10 bosóror mazé añárar Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor bosór íbar mazé nam diyé de Arabir mazé Amul Hazan, yáni ferecanir bosór, nobir bicí ferecanir bosór. Yí oktor mazé Taifor kafer aró zulum goijjé de, keéngorí báfi só hondilla kafer ókkol. Keén ferecani en hoité sailé, e bosór Hotija rodiyallahu taala anha wafat ói giyói, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam kúra uggwá giyói. E bosór ar uggwá zibá niki Abu Talib, añárar Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor sasa, zibá niki nobire beca beci hemayot goittó, ibá wafat ói giyói. Arek ferecani Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam kúra hárai ói giyói. Eçé aró Mokkar kafer ókkole zulum cúru goijjé. Te e thaimor mazé añárar nobiye báfiyóre sinta goijjé de ze añára niki zibá Taifor mazé hodún kafer ókkol asé, ítarare dawot digói, kessú zodi musolman ódde óile sahara óibo, en hoiyóre. Toi Taifor mazé duwa uggwá gobila accíl de bicí dhoóñr, ítarare dawot dite accíl de, íbar nam óiye de Boni Sakif. Ítara aró ki goijjé, añárar nobire dase tecaraiyé, zolil goijjé, Taifor kafer ókkol lagai diyóre beca beci fattór ókkol maraiyé, zulum goijjé. Te aiyí, kintu zulum hái baade uggwá baganor mazé, ze baganot zaiyóre boiccé goi, bagan íba óiye de, giya Ceba bin Robiya, Utba bin Robiya, Mokkar Kuraicor bútottu duwa bodda bodda kaferor sordar. Toi eçé ze baganot zaiyóre añárar Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam loiyóre, Zaid bin Haris loiyóre zulum háiyore baganot zaiyóre aram goríbolla boiccé de thaim mazé Utba loi Ceba loi bóle, dekké, yáttor mazé kafer ódde hondilla accíl só, kafere dase, yáni Addasore di feçaiyé, Addas dase, ítara duni báiyor gulam accíl. Ei hoódde manúic inore dase angur gín loi zaiyóre degói. Añárar Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame ki goijjé, bismillah hoiyóre zehón angur háiye, ar fosade yar age bismillah no hoitó, toi Yunus, giya ki hoóde, Addase fúniyóre taajjub mikká ói giyói, Addase hoódde tuñí honnúa? Toi añárar Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame hoódde tuñí honnúa? Hoódde añí Addas, hoçiyar, hoódde añí Nenuer, o Nenuer hoi mottor añárar Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame hoi faijjé, Yunus alaihissalatu wassalamor koum de yían, hoódde Yunus zibá accíl íba dase añár bái, Yunus o nobi, añí yó nobi yían hoiyé, te añára, ki, Addase ki goijjé, añárar nobir át dóri búsa di, dhéng dóri búsa diyóre kolma fori felaiyé, ibá Addas óiye de Taifor foóila musolman, añárar Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore angur pec goijjíl de, ibá óilde Addas, zibár mosóid tuáñrare deháiyore aiccí, yá ziyán deháira, Yián óiye de kiyán hoitó sailé, e zomanar tarikor dhoilla gór bari aijjó Saudi Arobor hókumote rakí diyé, insane saiyóre ibrot hásil goríbolla. Toi tuáñrare aññí deháir mosjidottu aái baade ze zagagán dekór yián. Toi añára zaiyum de hoikká hoitó sailé, ekkán e zomanar mosjid ódde, zendilla niki ya tuáñra dekóra, gas loiyóre fattór loi baindé de, kiyó hoódde Ali bin Abu Talibor, kiyó hoódde Hozorot Bilalor, baki Allahu alom, Allaye becók hoi fare, yiánor tarik, yáni mutakkid yián folanar mosjid yián leká nái, walakin ziyán dahái aiccí, yián mutakkid, mosjid Addas, ze Addasor mosjid, ze Addase niki angur pec goijjíl añárar nobire, toi ibar mosjid dahái, yar baade arekkán daháiyum de honnán hoóde, mosjide Kuba buli hoi nam diya asé, ze mosjid, e zomanar mosjid ódde, iyót uggúa fattór asé aijjó, e fattór or mazé añárar nobi korim sallallahu alaihi wasallam elam diye boiccíl de, aijjó tarikolla iba de asé lakí diye, yián mazé boardot leká asé, yiáno daháiyum, aiyó mosjid yiánor ikká zai ela. Ya daháiyum de tuáñrare arekkán mosjid, kiyó hoódde Ali bin Abu Talib, kiyó hoódde Hozorot Bilal, walakin yiánor mazé zeilla niki mosjid Addas leká asé, endilla hono tarik leká nái. Te mosjid ódde walakin e zomanat dekír fán fán lage, wokto iín endilla lage, hétolla tuáñrar zaga iín ódde yián sahabar mosjid, yián ódde asé tuáñrar bútore ziyarot goráiyum, cúndor gorí saiba. Toi yián bicí duro no, mosjid Addasottú neeliyóre añçiyóre aiyédde yián, yián mazé foñsí giyói. Ya, soya, e mosjid yián. Iín e zomanar mosjid dóil no, e zomanar mosjid bútore fattór dódda gas loiyóre banaiyé de. Ya, soya, iín baáttu daháidde aññí, bútore gólibólla kucíc gorim. Te eçé de asé luwár gíra diyóre de asé bon gorí raikké, kiyólla maincé tarikolla saibólla hoi raikké diri, bas ki eçé kissú kissú koum ókkol aiyóre de asé bedat goré, cirik goríbolla kucíc goré, yíanolla bóliyóre duróttu sai zaibólla eriya. E mosjidor minar asé óiya, gas loiyóre banai de deikkó né, gasor dua fattór. Iín e zomanar mosjid. Iín añárar e zomanar mosjid no, e zomanar mosjid loiyóre, e zomanar mosjid loi bout bec kom, walakin bicí ador muhábbot lage dekíle. Subhanallah, history dekír fán lain lain lage. Toi bútor mikká góli fari no kucíc gorí aññí. Faijjí bismillah, entu faraiyóre. Ajib, ajib, subhanallah, ajib lage. Tarik mosjid, gas, gusala, gas loi banai din dekíle. E soya minara óiye din dilla. Ei bútor mikká góliyum. E soya ere bútor fattór uddo gas. Illa banai de. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mashallah, tabarakallah. Soya halot hondilla bútore. Subhanallah, deikkó né bazi ókkol. Ajib, ajib. Tuáñra to kemarat hoilla hola, soya gas deikkó né. Tuáñr dor thuni ókkol diyóre, yáni, fattór loiyóre e zomanar mazé mosjid ókkol, gór ókkol bañdá goittó ítara. Te mosjidor ekka mozbut gorí bainto, góror de asé, hásur gasor dhaggua diyóre zindigi goijjé zomana iín mazé aij foijjonto tarikor endilla gór ókkol de asé, nicanor uore asé. Soya, mehrab kile banai soya, gas, fattór, bas, eçe ar kissú nai. Soya. Zendilla niki añárar decor mazé mosjidot ya góror mazé kirkiri táke, endilla gorí banaiyé, walakin bon goríyore kirkiri dhoilla gorí banaiyé. Bútore so. Yián óiye de mosjid, kiyé Ali bin Abu Talibor mosjid en hoór, kiyé hoódde Hozorot Bilalor mosjid en hoór, walakin zendilla niki mosjide Addasor mazé sóiyi, yián mosjide Addas hoi lekí diyé, waki sóiyi tarikor mazé endilla, yiánor mazé endilla hono board ó nai, tarik endilla leká nai, walakin tarikolla buli maincé saiyóre ibrot hásil goríbolla buliyóre, yiánor de asé, aijjó Saudi Arobor hókumote gíra diyóre raikké, maincé házar házar maincé ziyarot goríbolla aiyé eçé. Ya soya. Mosjidor minara, fakkara fakkara gas deikkó niya, gasor dua fattór diyóre baindé de. Hondilla mehénot gorí baindé, endilla fattór iín baindé keéngorí, añárattú uggúa taajub laibo wokto ibár mazé. Ya kiyólla hoitó sailé, e woktor mazé, e zomanar mazé zibá teknoloji soler, saman asé goríbolla, iín e woktot no tákkil. Tuáñrar de asé sairó dhaháttu beggín deháidde fakkara yó so. Video faródde óile bicí bicí share goríba. WhatsApp group or mazé zendilla niki Rohingya koume saiyóre fare. Tuáñrattú yó sówab óibo, añáttu yó sówab óibo. Zaga iín tariki zinis Saudi Arobor mazé ziín Islami tarik asé, yáni nobi hoçé gil, nobire honnót fattór maijjé, nobir sáhabar mosóit hoçé, tuáñrare iín deháidde. Yá mosóidor eçé háttú zaga yían, yá iín deikkó né, báñgasúra hodin ehón deháiye de iín yían, yíanttú baziyóre hoddúr zaiyóre, ki buli hoóde mosóide addattú neeli aiccí dé aññí. Te baki yíanoré cúndor gorí soó. Ajib lage soó, e zomanar mosóid. Fattór dua gas loiyóre banaiyé dé bazi ókkol. Yá zaiyum dé ikká muúmikká yá. Ziyán mosóide giya buli hoói kúa hoói, añárar nobiye fattór elan di boiccé, ikká zaiyum, age mosóidor minara baáttu soó, soó yá. Te ziyán mosóid ehón dehá aiccí yían yían. Yá zaiyum dé mosóide kúar ikká, ze mosóidor mazé niki uggúa fattór asé, e fattór mazé añárar nobi korim sallallahu alaihi wasallam elan diyóre boiccíl buli hoór. Toi fattór íba deháiyum, yá mosóid yíanor nam óilde mosóide kúa, yá ziyán dehá zar yían. Deikkó né? E zomanar mosóid gas loi dé fattór loi banaiyé. Mosóid yíanor nam óilde mosóide kúa. Te aiyó sai, te mosóid yían loi zuriyóre zibá uggúa faár asé, íbar nam Abu Ubaida né náki Abu Zubaida hoó, walakin fakka añáttu nammán fora giyé goi. Kintu de asé, e mosóidor loi zuriyó uor mikká gura faár íba. Buzí faijjó niya? Toi yá fattór óiye de íba yá. Ze fattór mazé añárar nobi korim sallallahu alaihi wasallame elan di boiccíl hoór fattór óiye de íba. Baki Allaye becók hoi fare. Yían mazé walakin bóut asé, bóutor mazé leká asé dé, nobi korim sallallahu alaihi wasallam yá iyót boiccíl, yá iyót mazé honó ekkán tó hañsé boiccíl, endilla leká asé, bizzab óti aibé en hoiyóre, zendilla niki mosóid addas hoi leká asé, endilla nái. Toi mosóidor nam mosóide kúa leká asé, yían tarikor mazé yíano sóiyi, mosóid addas ó sóiyi, uiyán har mosóid yían mutakkid endilla leká nái, ziyán ehón deháiyóre aiccí. Toi tuáñrare fattór ibáre aññí cúndor goríyore, zom goríyore, hañsé gorí dehái, gom gorí diyan gorí soó. Ajib lage, ajib lage. Subhanallah. E fattór gán mazé ekkán nicán dilla zinis dehó né tuáñra? Baki Allahu alam, Allaye becók hoi fare. Aññí tuáñrare ekkána gorí zom gorí deháiti aiyó. Soó yá. Dekón né? Lalaccá mikká, éilla mikká, baki Allahu alam, Allaye becók hoi fare, íba fattór íba endilla kalla. Náki Allaye nicánor toror raikké dé. Allaye becók hoi fare, toi zodi video zodi cúndor laiggé dé óile like goríba, oinno oinno báiyaindóre de asé share goríba. Toi zeddúr faro eddúr, buzí faijjó niya? Sóiyi kaháni zeddúr asé eddúr tuáñrare aññí yá dahái. Toi video re like goríba, WhatsApp or group ot share goríba. Assalamu alaikum.